Il était une fois, dans un royaume où les forêts bruissaient d'une magie ancienne et où les rivières scintillaient comme des fils d'argent, un roi régnait, dont la sagesse était célébrée au loin, un don murmuré comme provenant d'un plat secret qu'il mangeait chaque nuit, seul derrière des portes verrouillées. Ses serviteurs bourdonnaient de curiosité, aucun plus que Hans, un jeune homme discret aux yeux perçants et au cœur avide de réponses. Un soir, alors que le roi dînait, Hans, chargé de débarrasser la table, souleva le couvercle d'argent du plat interdit et découvrit un serpent blanc, enroulé et luisant, ses écailles captant la lumière des chandelles comme des perles. Poussé par une étrange attirance, il en prit une bouchée, sa chair était tendre, son goût vif de mystère, et en cet instant, le monde bascula. Les pépiments des oiseaux dehors devinrent des mots, le froissement des feuilles une conversation. Il avait gagné le langage des bêtes, un pouvoir secret né de la chair du serpent. Le lendemain à l'aube, ce don nouveau attira des ennuis. Une bague d'or, trésor de la reine, disparut de sa chambre, et les soupçons tombèrent sur Hans, le serviteur le plus proche de la table royale. L'intendant du roi, sévère et inflexible, exigea une preuve d'innocence ou la mort à midi. Hans, impassible, sortit dans la cour où des canards se dandinaient près de la fontaine, et leurs caquettements se firent clairs. « Nous avons mangé la bague, elle est dans le ventre de notre sœur. » Il saisit la coupable, fendit son jabot, et la brillait la bague, éclatante comme la vérité. L'intendant, à contre-cœur impressionné, offrit à Hans un choix, le silence et un cheval, ou la corde. Hans choisit la monture, une jument baille robuste, et quitta le château, le vent murmurant la liberté, les voix des créatures désormais ses compagnons. Son voyage le mena à travers des bois baignés de soleil et des collines ondulantes, les bavardages des moineaux et des écureuils guidant ses pas. Un jour, près d'un ruisseau, il entendit un cri pitoyable. 3 poissons se débattaient sur la rive, suffocants, oubliés par un pêcheur négligent. « Aidez-nous, plaidèrent-ils, et nous vous revaudrons cela. » Hans les rejeta dans l'eau, leurs écailles scintillant de gratitude alors qu'ils nageaient libres. Plus loin, des fourmis s'agitaient en détresse, leurs collines écrasées par la roue d'une charrette. « Sauvez-nous » supplièrent-elles, et Hans les ramassa sur une feuille, les transportant vers un nouveau monticule, leur minuscule merci un bourdonnement à ses oreilles. Au crépuscule, des oisillons corbeaux gémissaient dans un nid, leurs parents perdus face à un faucon. « Nourrissez-nous » croassaient-ils, et Hans grimpa, laissant tomber des bailles dans leur bec béant, leurs cris s'adoucissant en murmures de promesses. La rumeur de la bonté de Hans se répandit parmi les bêtes sauvages, et le destin mit bientôt son cœur à l'épreuve. Il atteignit un royaume lointain où une princesse, belle comme l'aurore et farouche comme une tempête, cherchait un prétendant assez audacieux pour conquérir sa main. Son père, le roi, imposa 3 épreuves, chacune une énigme drapée de périls. D'abord, Hans devait récupérer une pomme d'or jetée dans les profondeurs d'un lac. Alors qu'il se tenait sur la berge, les poissons qu'il avait sauvés surgirent, la pomme brillant dans leur gueule, un présent pour leur bienfaiteur. Ensuite, il devait rassembler 1000 perles éparpillées sur le sol d'une forêt avant l'aube. Les fourmis, ses petites alliées, se précipitèrent, leur légion ramassant chaque gemme sous la lumière de la lune, les empilant à ses pieds. Enfin, il devait désigner, parmi 3 princesses voilées, laquelle était la véritable fiancée, un choix masqué par le silence. Les corbeaux, désormais adultes, fondirent du ciel, croassant, la plus jeune, elle fredonne pour elle-même. Hans souleva son voile, ses yeux croisant les siens dans un éclat d'émerveillement, et le roi, lié par sa parole, bénit leur union. Hans et sa fiancée retournèrent dans son pays natal, leur amour une flamme discrète, sa sagesse à elle égalant la sienne. Le vieux roi, sans enfant hélas, nomma Hans son héritier, l'héritage du serpent blanc se tissant dans son ascension. Le château vibra à nouveau, non plus de murmures sur des secrets, mais de chants d'un serviteur devenu roi, dont la compassion avait tissé une couronne des voix de la nature. La forêt s'étendait verte, les rivières coulaient brillantes, et Hans régna avec une oreille attentive à la terre, son règne une tapisserie de miséricorde et de puissance. Et si tu erres dans ces bois aujourd'hui, dit-on, là où les ruisseaux ondulent et les oiseaux appellent, tu pourrais entendre un faible écho, une trace du don du serpent blanc, porté par un homme qui écoutait, dont le cœur transforma les épreuves en triomphe.